Wa gbalọ. My love. Oh my God, look at that for me. You looking so cute. Yeah. Handsome. Thank you. Oh my God. That's a guess, you know. As early as this. I'm in board meeting there, so I need to catch up. What can you really have here? Ẹdẹ ya ọkpa. Board meeting, we never gbalọ vbe ana. Yeah. We never gbalọ vbe ana. To look good now. For you now. That's what time you know. Baton ni ghe. Yeah. Hey! You want see me? Hey! I understand. You killing me, I die. Listen, I love you, man. I love you so much. Yeah, but you know. No problem. No problem. Be good. Okay. If I hurry you, mind, don't worry. Just take your time and do whatever you want to do. Okay, Tamaniale. Anything of your choice. Okay. You don't stress it, go. No problem. Okay. Love you. I love you. Let me phone. Okay, no problem. See you later. Vbene ọ ye na nia, since the business, Ọ fo egbe gbe, ọ fo egbe, ọmọ ne ọmọ ye. Ya wẹ gha gbọngbọn. Since the business ghẹ ọ clear nẹ, mẹ a wẹ ne mẹ a rrie China, ne I ya viọ the goods, the material. So, a wẹ na dọghe dẹ ni dẹ, ọ kakabọ igbe igho gbe. Ọ gbe igho. So, dẹ ni dẹ ni ọ kakabọ gbe igho. So, yes. I wan rrie China, this is a big project, you know. No, here na Jani, ma ghi khian ese mi rhọkpa. You are right. So, you know, you need to check a ticket online. You don't get any, you have the ticket, you make it rrie China. You have to level. That's very correct. Ọni ọ wa ma sẹ, if not, a i miẹn igho vbe contract na. Wẹ a rrie China, wẹ worry wẹ society a ni mẹ. Ne ọ rre otọ mẹ kua lo, emwi na rre vbe arrọ na need, mẹ I will tell you wẹ dọna ba ẹre, dọna ba ẹre. Erriọ wa nọ. Problem rre evba. Call him, man. Ya wa wẹ. Iye ni. Wala, wala, wa excuse me, no, the phone. Imẹ nẹ, uwẹ a ta na. A i wa important business, a ma mu ye otọ, wẹ khian wa move. Nene silent ọ ye na. Ghẹ, ne u ma na ọmọ ne ọ tie, ne ọ si owẹ na guan rre nia. Are we a novice? A novice ma ma ghi vbe business na. Uku ọmọ ne ọ tie mwẹ na. President nọ. Atalakpa. Atalakpa. Ọ tie mwẹ na. Ẹu, ghẹ, ugbẹn eso ma miẹn ne uwẹ a na khian ne u na biẹ ẹkun gọ ni. Ena, ọ vbe la zigan ne ọ rre ẹkun. Ẹu, mudia, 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 Samẹdẹ. Uwẹ Atalakpa ye, ẹ taga. Atalakpa nọ vbe yo. Ọ Atalakpa vbe tie ọmwa. Atalakpa, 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 I ma understand. Yo, ọmọ, oko ni wẹ, u ki a lọghọ ọmọ, a wẹ ẹmwẹ na tama, ọ ma kọ ẹre. Ghẹ, ọmwa ni kha na, egẹ na ni kha na, u gha miẹn ọẹn. Egẹ. U gha miẹn ọẹn, ẹ o danmwẹ, ọ wa fi ehunmwu vberriọ o, irẹn ne ọ sẹ na ta, ashawo nọ o, sokpan, ẹ gie ẹvbo emwi ashawo ye ua o. Egẹ na ghi iran do mwẹ. Ẹ o, iye mwẹ, I na ya ye ukpo. Ne erha mwẹ sirra mwẹ gbe iye mwẹ obi. Wẹ ghi ghe vbe ọ ghi miẹn mwẹ, I gha gualọ ne ọ rẹn mwẹ. Abakata. Wa gie, de tu rhie ukpo gie ma rẹn. Ibu egbọn wa, ogiogie. So, a business ọrere ni ma wa do si yan fẹfẹfẹ, ye rhie aro na rhie aro na. Atalakpa nọ, ọ i wa easy, ọ i wa important sẹ mu ya. My brother, la wo wo. A business ni ma guan kan na. Ke wẹ rrie China. Iyaro a yo rre, my brother. Ke vbene uwa rhirhi ya do irre mwa, I ya sẹtin viọ emwi ya fẹfẹfẹ ladian. Ọ i wo irre mwa. I'm not a novice. Egẹ na. Eh? I pledge and faith to my wife, to be loyal to my wife. I can never cheat to my wife. Aguagua, one man, one vote. Ọna una yi. Aguagua. Ewe mu wa, Osayi. Ye de ya ladian agbọn, ẹ ya wẹ ne u rhie okhuo Samẹdẹ. Vbe wa miẹn Atalakpa, Atalakpa, Atalakpa. Azigho ya ashawo. Ẹ wẹ ne u ma rre ne u biẹ, u suẹn akoko mu. Adviser of the universe. Ẹ, mu ẹguẹ guan. Mu ẹguẹ guan. Mu ẹguẹ guan. Ẹ, wẹ worry, wẹ ma believe in me. Wẹ a miẹn gẹ na. Ọ, wẹ a wa ghiẹn vbe ọ khian, ọ ye na dia la ma ye rubber bag. Vbe ọ wa ru, Mudia, mudia ne uwẹ ta na, wẹ a ku na gu wẹ vbọ. Wẹ emwi da mwẹ. Erha mwẹ ma, I ma miẹn vbe obọ erha mwẹ, ma miẹn vbe obọ iye mwẹ. Wa ru Passover mẹ. Why not? Nene ghe vbene na sala kpa ye. Sokpan, ni do bypass ẹguẹ ne ọ gua wẹ obọ o. Mẹ khian kue ne ọ do gu wẹ obọ o. Nda ọ do rhie mu wẹ ọkpẹ ban nian. U do wo dẹ ghi vbo. Ẹ mo khian tọ ni. Wẹ ti rhie okhuo sa. Ẹ mo khian tọ ni. Ya se, you are permitted. Egbe wa wọ mwẹ. Saiti. A khian mo dẹ Saiti wọn. Saiti. Wẹ vbe bed wẹ sotọ nẹ. Iyẹn nẹ ya. So, what are your plans for that day? You don't understand, like, plans like. They plan me when I wait, they plan the day. They go a birthday, man. Every day is my birthday. Ọ gha sẹ ghe birthday mẹ, ọ te vbe gha sẹ nẹ, I diguẹ lele Osanobua wẹ, ọ wẹ sẹ vbe egbe nẹ. I vbe rhie ukpo ba, ọ gbe vbe dia ru nọ ma. So I don't understand, maybe ba mẹ hia vbe ya wẹ birthday, but le kati kati do wa wẹ party nọ wa. Well, just do me one thing. What's that? Eguan no tie wa vbe dẹrriọ. Wẹ wẹ ẹdẹrriọ, ẹdẹ iwinna wẹ nọ. Ọ ye iwinna vbe dẹrriọ. Is that what you want? Yes, both of us, wa ro wa, then we'll celebrate it together. Then I will make your favorite meal. Oh, don't worry, Gwalo, I'll do it for you. Yeah, anything that will make you happy is my priority. Oh my God, thank you so much. That's why I love you. Gẹn wa ye vbe. Okay. Babe. Jesus Christ. Gbẹgbẹ nian. Ẹdẹgbe nẹ nian. Ẹdẹgbe nẹ. Ah, wẹ wa mu egbe nẹ. Ye. Tama wẹ vbe class vbe na. Oh, oh, oh. I wa mianmian. Ẹ mwẹ obọ da mwẹ egbe na sọn. Ẹghẹ. Ah, ọna ne uwẹ na wa ye emwi o. Ah, ya ma feel isi vbe emwa na, eh? Ma ya isẹ gie rush ọkpa, ọkpa kẹkan. Ya. Ha? Wa rush ọkpa ovbi na, u ya ghi mẹ wa. Eh? U ma vbiẹ vbe asọn, u sika mọ. Ah, u wo vbe tama wẹ egbe wo wẹ. Just relax for today. Ọ khama, okay. Okay, in that case, I ma account number wẹ. Ya transfer igho yọ eban, ya rhie igho yọ wẹ eban. Ẹmwẹ ne I tama wẹ o. I dey hand back to school. So, we need to arrange igho ya kpọlọ. Emianmian. Emianmian, wẹ mẹ fe nian. Yeah. Yeah, we fe, ma try we fail one na. Ghẹ, la wo wo, ẹgun mwẹ eghẹghẹ ne ovbi eghẹghẹ. School rrie, wa rrie school direct. I'm going to school. I have class. Bye. All right. Bye. Hi. Ẹo. Ọna iwinna ne ọ wegbe, te wa gbe oghian wan. Uwan vbe POP ne ọ muẹn gha dekan vbe ọsan yọ tikhian, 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 tikhian. Awa, esu kua. A rre nẹ o, otu ne ọ yo iran rre nẹ. Wa bo wa. Hey! Come back here, gbọnọ mọ. Uwia kede. Brother, oh, ma hin. Efe, what is the time you go? Ma bẹghe. Na go te gbọnọ mọ. Wa kede. Ma bẹghe. Ma bẹghe. Efe, kene wẹ viẹ. Brother, I ọmọmọ. Ah, e gha nọ gbota ni nian. Efe, wẹ ọmọmọ. Ude u na kpọlọ nẹ kpẹbu. So, orhiọn wẹ khama wẹ ne ọ wan kun. Talẹ mwẹ dẹrọ. Mẹ na miẹn na wẹ, u wẹ ọmọmọ. Fine. Ke gha ighe school wẹ, u khin tobọ a ha na wẹ, odigba nẹ. Efe odigba nẹ, u khin nọ wan nẹ, u khin tobọ a si ighe school wẹ. Erriọ khian wa ye zẹ. Erriọ nọ. Wọ ka wa, ọ ka si ighe school. U gbọ vbe wọn. Next time, ọ ka rhie ighe school mẹ. Ọni wa ta khian. Ẹ ma, talẹ mwẹ dọ. Agbọn miẹn wẹ sa mẹ igho nuẹn. Igho ne uwẹ miẹn mẹ ma, ẹ si wa si ighe school. Brother, e 10,000 mẹ, e 1,000 mẹ, e 3,000 mẹ. A na kọ igho ni, ẹ si wa ye school. Na gua bua ba gbọn. Go back to my friend. De ko rie. Ni ẹ do mianmian. Odegbe eva na kota, odegbe eva gualọ wẹ si ma. Odegbe? Wẹ mẹ khian wẹ a? Wẹ khian wẹ. Wẹ khian wẹ ne uwẹ ye na. E boys eva, iran gualọ wẹ rre. Ghẹ, wa wẹ emwi sẹ vbe ẹbo. Owa na, ebo dẹrẹ ọmọ ta do ama mẹ emwi. E chọk rhọkpa vbe rre owa na. Wa wẹ emwi sẹ ẹbo. U wa mu otẹ, u rhie curtain yọ. Ne u a fi iran yọ ne iran ya ro evba. Ẹ owa na. Brother, brother, ma like ne uwẹ ta na, ma like ẹre. E classmate mwẹ ya khin nian. Ah, wẹ wẹ nu de, asọn de mọ gha wẹ night class. Sẹ iran ma miẹn mwẹ evba na, sẹ iran do gualọ mwẹ sẹ owa. E classmate wẹ? Wẹ mwẹ classmate ya? Ne classmate ya miẹn okhuo wa. Na miẹn wẹ, ikpikpi a gualọ wẹ rrie owa. Wẹ mọ si okhuo a? Ra owo. Ee, ẹmwẹ ko rrie, owa na wẹ la o. Owa na khian gu wẹ, wa kpa wa rrie owa mẹ. U ma wa mọ, owa mọ ti school mẹ, wẹ mọ zọ, u kpa owa mẹ. Vbene ọdafẹn mẹ khian rhie ẹghẹ ne uwẹ, u ya sọbọ gate, na wo de gbẹlẹ wẹ la wa asọn. Mẹ a ghe nọ khian ye, vbene wẹ na ni a fe ule mwa. Mẹ kene mẹ rrie o, mẹ kene rrie. Ekpa gbo a, ẹ fe le mwa. Ghe, I na tuorre mu emwa, ukpọn ọkpa ni a kue, a i do akpọ na mẹ yu ọnu. Vbene wẹ na fe wa lọ nọ. Mẹ kene rrie. Le mwa. Kọ, wọ ye. Ẹghẹ ladian nẹ, hẹn ya miẹn ọse ne ọ da biẹ. Ubọle, izẹ, 3 cup of rice. 3 cup ekhama wẹ, ẹ ya ru nọ vbe. Stew ne ọ rre fridge, u mu ladian, u microwave ẹre. Then ọdafẹn mwẹ na ladian, u serve ẹre. Wẹ tama wẹ. Ọ na nẹ ẹmwẹ mwẹ, tama ẹre vbe do ọse mwẹ ne ọ da biẹ. Wọn, wa ẹko, zẹgiẹ, ẹ ru vbe emwa na, zẹgiẹ kpolẹ. Zẹgiẹ, ẹ wa vbe emwa na. Madam, wẹ wo? Ọ ya miẹn ọse ne ọ biẹ. Ọse ne ọ biẹ? Ọkpẹ nọkpa si? Ọ mẹ kpẹ, da papa na. Ọ ma lele ọkekpa? Ẹ, ọ lele ẹkhian, ẹkhian te microwave, ọ na tie mwẹ ne Samuel gbe na. Aso, ya di shẹ. Oh. Mẹ nọ o. Ah, come down. Madam. Ọbọkian. Ọbafan. Koyo, koyo. Ọkọ mi ro wa, wa. Ẹro wa, ẹ ma kpẹgbe nọ kpa wa. The next junction, you are the car wash nọ rre evba. Ọ ya fi motor ọghe. Oh, evba ni ọ rre? Yes. Okay, okay. Okay, in that case, gu mwẹ wa vba evba. Ọ vbe na tama. Ya wẹ birthday surprise nọ ra fọ nẹ. Aya, the birthday surprise, ẹ na kevbe wẹ a? Ẹ na kevbe wẹ. Osayi. Ọ rhie ma wẹ, ke imẹ ke Osayi ke ya wo ni ma rre na dẹrẹ. Afianma ẹdẹrọ. Afianma ẹrọ yeye. Imẹ de ne imẹ miẹn. Okay. Wẹ sẹ. Koyọ, koyọ. Afianma ẹrọ. Wẹ sẹ. Ẹhẹn. Hey, sister, how far with the plans for tomorrow now? Wẹ ma trust me. Mẹ wa mwẹ a plan ye otọ. Wẹ emwi ne I wa ru. Na fẹko tama Osayi wẹ first thing tomorrow morning by 6 a.m. wẹ ne ọ wa dee. Ya fẹko rẹrẹ ke ye otọ. Maybe as early as 2, 6 mẹ, mẹ ke ye otọ. Ma wa ru wa, a pretend wẹ nọkpa eso nẹ. So iran wa la owa. Hey. Italian nọ kpe. You hear me cake la why? Because when we have a cake, we understand. Mi ne cake wa mu moto, we boot rẹ. So asọn na, if I go mu la owa wẹ. Like, yeah, oh. Tama, tama, surprise me, Trust you. Hey, oh, tough. Ọ ma trust ni mẹ arrange. I believe you. Ọ ma trust ni mẹ arrange. Yeah. Yeah, we are what the way. Ah, yeah, pa, oh, is he going away? Oh, wait for me go. But that must be yeah, the go away. After this, I will, why you gonna prepare? Oh, yeah, we cut you. Yeah, yeah. That is the thing. That is the main thing. Yeah, you better also know. Okay, no problem. Oh, Nana Mugu. Emwi ya ye. Yes, sir. Mẹ ọkpa ne imẹ wa do aro vbe egbe uwẹ na fe. Wẹ a wa ke school wa rre. Wẹ ghi yo ẹre, wa wa ko wa kpa, wa do ta. Wẹ na ye rriọ ẹre. Wẹ ne ọ te wa rre, ugbẹn so, u te vbiẹ owa. Ẹvbo degbe ya fi ọtẹn do a nẹ wẹ, I ghi miẹn rhọkpa. Brother, iya, eh? Ah, a ya zẹ wẹ, wẹ te gbe vbe ọmwa, eh? I vbe bu egbe ne ọ de wẹ, I vbe tota ye owa, I ya tota ye owa. Vbe da mẹ wa. Ẹfe ne imẹ, wẹ na do bu egbe ọ de wẹ, u wu vbe ada. I ka vbe ada. Ee, esusu ne ọ rre otegbo, ọ wẹ okuo okuo egho, italẹ ne rre ma sọn arria lovbiẹ. Iwinna ẹrinmwi, e wa na khin, avbe enikaro, erha mwẹ na gbọn ga sẹ ẹdẹ, ẹmwẹ ne u ye wẹ ru. Emwi ne iran wa ru nian, ya wa dọkpọrhu ne iran gbe ẹre ẹrinmwi. I da esagiẹn ye evba wẹ, iwinna ẹrinmwi ena ya khin. Erriọ a wa wọ ni vbọ. Brother. Eh? Ah, okhuo ẹrinmwi, okhuo na, gila owo, ekene baba ye gie wa ẹre wẹ si. Ah, I gha wa na wa complain, I vbe tota wa na we complain. Ẹfe, eh? Urhu ovbi ọmwa ne okpia, a rẹn vbe ẹrinmwi. Vbene imẹ ta nian, ẹko rhie ne erha mwẹ vbe odọ. Wẹ, ovbi irẹn, ọ ma sẹ owa. Ma ni khare, ẹkpẹn biẹ ẹkpẹn, uzọ biẹ uzọ, ọ da zẹ ẹre khin. Vbe I ka ta ẹkpẹn ma miẹn, I gha ku ede, I gha dọkpa rre, a do gbe yọ. Ọ ma ghi dee, ya rhulẹ miẹn ọtẹn mwẹ ghẹ mu ẹgia ban. Oyọ. Ẹfe. Brother David, gu mwẹ o. Ọ ma rre Saturday night go ẹ. Ah, brother, vbe na ẹ. My love. Baby. Ọmọ ọkpa ni a te tama ruẹ. Ọmọ contract ọkpa ne ọ wa rre. Very big contract. Ọ involve 9 million. You understand? And secondly, when I will kill and divide, you know, so no, but also maybe not one. You understand? But ẹdẹ birthday ni, ọ de yi. Ẹsẹ, lahọ, lahọ, trust me, lahọ. Ẹdẹdẹ na, wa finish with the board meeting. Ke imẹ ka vbe ọse mwẹ, ma wa de owa straight. Lahọ. Wahala na. Esi wẹ wa finish nẹ, wa sẹ owa with your friends. Oh! Vbọ khin ne I na wẹ nuẹn, okhuo ẹre mwẹ ẹre u khin. Okhuo ẹre mwẹ. Ọmọ ne ọ mu wẹ azo okhuo, ọ ke ya wu na, agbọn wẹ rhie egbe lọghọ. Agbọn wẹ rhie egbe lọghọ, wẹ sẹ. Anything for you. A favourite mẹ ne uwa ye le, wa ye le o. Why not? Ah, wa finish, at least before 2, ma finish with the board meeting. Ke imẹ ke ọse mwẹ, ma ya wa drive dey. Na do rre nene evbare. Okay, no problem. I wa ka rock with you. I love you so much. I love you too. Osarume. Ẹ o, I pass away kẹsin. Ọkọkpa, ọ gha ye emwa na. Ẹ o, ẹmwẹ na ya gie wẹ unu, a rhie sabọ ya wẹ ni. Ẹ, wẹ na rhie explore, a gie wẹ unu wẹ ni ẹ. Wa khin bata water. I khian ladian. I kere, make sure wẹ ne u khian owa na, especially guy na ne ọ gbe uwẹ na. And the compound, avbe iwẹn ne ọ rrọọ, u pick ẹre, I ma ni miẹn dirt ọkpa vbọ. The sitting room, veranda, dining table, all the rooms, especially avbe aga vbe parlour na, u khian emwi hia. Rhunmwuda ọdafẹn mwẹ in 2 days time, ọ re birthday ọghẹ. Ma gualọ ne eya ne ọ gbe uwẹ, they should be smelling nice and they should look neat. Iduta, I ma rẹn ya rre evba oyiyi. Ah, I never dey get one. You smart. You so irritating. Sẹ kẹ no kẹ no lakwa. Aro wa o. Ani hin. Uruẹ mẹ ọna. Laide. That's my baby. Ina we. Ẹ wo ma aro wa. Ah. Oh yeah. Wa wẹ ma. You look good. Eh? Wa wẹ ma. Eh? Wa gualọ. Ẹ wẹ gualọ. Iya. Iwu wa gualọ, a ma wo gualọ. Iya, I sẹ hostel wẹ, I ma miẹn ọn. I tie ne ọ ba wẹ, ọ ma yo. I na do yere wẹ, emwa na drop wẹ vbe ẹdẹrriọ rre. Ẹ na wẹ ne I gualọ rre egbe ọghe aro wa. And lucky mwẹ na wa shine. Ah, ọna ha, ọ si ẹdẹrriọ, ọ wa drop wẹ, wa ya wẹ kue. Eh? Iran wẹ kue. Ghe na, ọtẹn nọ dọ, ka wẹ rre owa, ọ gha rre owa, ma, ọ khian gu mwẹ gui. Eh? Iya. Wa call vbe phone. But ọtẹn nọ dia gu wẹ gui ba, ọmọmọ hin, ma sẹ nọ zẹ boyfriend. E boyfriend nọ wẹ hia. Are you my boyfriend? Ẹ wa kua vbe kue vberriọ nian. A vbe kue vberriọ. Erriọ wẹ ta na. Wẹ lele kue mwẹ nẹ. Ọ sẹ wẹ nọkpa, ọ lele kue mwẹ nẹ. Eh? Okay, wẹ, okay, mu mu khin nia, I ma ke ne ugbera mwẹ la. Eh? Wẹ a rhie mwẹ ye owa. Sonia, ọma, calm down. I ma do free vbe day Friday. Ọmọ, ọse mwẹ ọkpa nọ wẹ birthday. I tie ne ima gba yo after the party, a wa vbe, a levba vbe a rre emwi, ne a vbe ni bua, rhunmwuda egbe ya i si mwẹ kakaka, ọ kpẹ nẹ ne a i vbe, you know? The Friday, ọtẹn mwẹ nọ dia, ne okhuo, ọdafẹn mwẹ wẹ birthday vbe ẹdẹrriọ, ọ vbe celebrate, ọ vbe so, wẹ wẹ hia miẹn chance nẹ. De te ọ na vbe dee nọ, normal day, ya lele wẹ yo. That's my business. Wa rhie igho mwẹ. Ah, okay. Ọma, de ne uwa vbe free, at least, uwẹ vbe evba, maybe Saturday, Sunday. Don't worry, I will call you. Vbe call me, call me. Igbe ya si me kaka. Igbe ya call you. Na vbe do ni. Igbe ya call you. You are so good. I want to get no wa, wa, wa. Oh, gba, gba, gba. Wa ta na ye. Oni se la wo do ahian. Ọtẹn nọ dia vbe kua, eh? La wo do ahian. Ma, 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 already at the end. No problem. Otu ọmọ yìí. Yóò bá na. Ọtẹn nọ dia vbe kua. Wẹ, aro owu kọ vberriọ.